Kebaa Musu Kafu ke, ŋa ali kontoŋ Star FM radio to 96.6. Ali niŋ ali baadimmaa Yusufa Dabo Baylo Bari, wo le be muta kuwo kaŋ masiŋo to. M baadiŋolu, bii kunto kibaaroolu to, ali be miŋ moyi la, waaliyo doo sotota Faraba saatee kono, daamiŋ ye a loŋ ko, PIU-lu wo uniform tii fiŋolu, ko i ye moo fula buŋ, i ye wolu faa jee, aniŋ i ye moo jamaalu barama. Ali be wo kibaaroo soto la bii. Wo fayiroo miŋ ye a loŋ ko a keta Faraba, President Barrow la ofisoo miŋ be bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye kumakaŋo fintindi ko itolu maŋ moo bula a la puru i ye baara wo kuwo ɲiŋ na. Inspector General of Police miŋ be bankoo fanaŋ kaŋ, wo ye kumakaŋo fanaŋ bondi, a ko a maŋ kandi moo la puru i ye banku diŋolu muta ka i buŋ ka i faa, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. OJ Jallow, i ko a fanaŋ kumata ka a yitandi ko Kerr Fatou ye kumakaŋo miŋ fo ko ate le ye jambandoo waafi bankoo kaŋ, ko a maŋ soŋ wo kuwo ɲiŋ na, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. BCC, wolu fanaŋ be niikuyaa yitandi la Tala Mayor Abdoulaye Bah la kuwo la, i ko i be sunoo muta la fo tili saba, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. GPU, i fanaŋ ye a kuwo bayi baake, aniŋ i ye a kuwo jalayi, miŋ mu buuteeroo ti, i ye miŋ laa journalistoo doo kaŋ, i ka a fo a ye ko Pa Modou Bojang. Gambia Press Union ko i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ bayi le, anduŋ i te a kuwo taa la kotenke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ kabiriŋ tuma la miŋ na keloo keta ka a je ko faliŋo ye ke, hani bii journalistolu be buuteeroo kono ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia Press Union ye a kuwo bayi baake, kabiriŋ i ye Pa Modou Bojang muta ka a tilimbaliyaa, ka a lipa, ka a buloo keŋ, ka a ɲika ka a samba Brikama Police Station. Daamiŋ ye a loŋ ko a be i bulu fo waati jaŋ, ɲiŋ niikuyaa warata baake journalist kundaa bee to. Ali be a kibaaroo ɲiŋ soto la. M baadiŋolu, bii de ali ali la siiraŋolu taa ali ye sii. Kibaaroolu miŋ bi naa la bii, a bee sembe maa miŋ ti, wo le mu Faraba la kuwo ti miŋ keta nuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali n sodomondi, niŋ n naata, m be suboo niŋ kuloo bondi la ali ye ɲoo to. Kibaaroolu faŋo jaaroo kono bii, m be a foloo la daamiŋ, wo le mu Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala i ye miŋ safee. I ko ate ɲiŋ Police Intervention Unit, kunuŋ wolu le duŋ fanaŋ futata Faraba, daamiŋ ye a loŋ ko i ye moo fula muta ka i faa, minnu mu Faraba diŋolu ti, anduŋ i ye moo jamaalu barama. Wolu la faaroo sababuta miŋ na, wo le mu compagnie doo, i ka a fo miŋ ye ko Julakay Group. Wolu le taata puru ka keɲoo bii jee, Faraba diŋolu balanta. I ko i maŋ taa soŋ na wo la puru keɲa biyo ye ke i la saatee to. I fintita wo le ɲaama, i taata, i ko ɲiŋ paaraalu, i naata wolu to, i ye i faa, i ye moo fula faa jee, i ye moo jamaalu duŋ fanaŋ barama wo dinkiraa to. I ye minnu faa jee, wo le mu Bakar Kujabi, jamaalu ka a fo a ye ko Sefo, Ismaila Bah, a fanaŋ be moolu kono le, minnu faata. I bee mu Faraba diŋolu le ti, kabiriŋ kesoo fayita jee, wo le sababuta wolu la faa la jee. Wo koolaa moo doolu, i naata kuma Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, a be wolu kono Fatou Bah, miŋ baarinkee mu Tala Ismaila Bah ti. A ye a yitandi ko ɲiŋ kuwo de, a ye itolu niikuyaa baake, a ye i sunu. A ko a la ɲiŋ baarinkee, a sarata nuŋ koridaa kono kabiriŋ a ye a la buŋo fita. Buŋo fitariŋ koolaa le mu a naata taa ɲiŋ dinkiraa to. Biriŋ wo keta duŋ, a maŋ naa muruŋ suwo kono. A ye a yitandi ko, ate saayiŋ a be daamiŋ a be pareeriŋ ne puru ka kafu a la ɲiŋ baarinkee ma, hani a diyaata i ye a faa. Ko ɲiŋ niikuyaa ate maŋ taa soŋ na wo la kotenke, a maŋ taa wo niikuyaa ɲiŋ taa noo la. Ko muŋ ne ye a tinna PIU-lu i be a baarinkee muta la ka a faa, a ye a tara kese maŋ tara a bulu, jooraŋ te a bulu faŋ miŋ si moo barama noo? PIU-lu, muŋ ne ye a tinna ko i be bundiroo ke la fo ka sababu moolu la faa la jee? Mba Jee Saɲaŋ, a fanaŋ mu doolu ti, a keta miŋ ɲaa la dinkiraa to jee, a ye a yitandi ko PIU, muŋ ne ye a tinna itolu be faaroo ke la Julakay la kuwo la? Ko kuwo ɲiŋ duŋ faŋo laata ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Julakay la moolu, wolu le pareeta nuŋ puru ka taa ka keɲoo bii, itolu maŋ paree wo la, i taata jee ka a fo truck tiyolu ye, i ye i foɲo. Ɲiŋ PIU-lu, i naata wo le ɲaama, i be kesoo fayi kaŋ, i futata i la jee. A ko faŋ, i ye doolu tara i la koridaalu to, i taata ka i buutee, ka i muta, i ye fondinkee jamaa samba, baamaalu wolu sanfese maalu ka tii, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Ate ɲiŋ musoo, a ko a be a fo la mansakundaa ye, fo ɲiŋ PIU-lu, wo le mu ɲiŋ paaraalu ti, fo i la dookuwo mu miŋ ti wo le mu ka moolu tanka, i ye a ɲantoo fanaŋ soto le puru ka moolu faa baŋ? A ye wo ɲininkaaroo dii mansakundaa la. Sira Jaabi, a fanaŋ mu doolu ti a keta miŋ ɲaa la ko niŋ i ye a je i ye karitee fayi President Barrow ye, i be pareeriŋ puru a ye moolu tanka, moolu la ɲantoolu fanaŋ se dii le la, aniŋ i la feŋolu se tanka bankoo kaŋ. Ko bari maaɲaa niŋ alihaaloo miŋ keta Faraba, wo niŋ wo fatata baake. Aja Saɲaŋ, a ko de, Aja Saɲaŋ, i ko a keta a fanaŋ ɲaa la, a yitandi Standard newspaper la, ko niŋ i ye a je i ye Yaya Jammeh bondi, i be pareeriŋ puru hadamadiŋolu la ɲantoo se tara i bulu, aniŋ i ye buuɲaa baa soto i faŋo la bankoo kaŋ. A fanaŋ ko miŋ keta Faraba, maaɲaa niŋ alihaaloo miŋ keta ka bo ɲiŋ informtiyolu bulu, ko wo niŋ wo fatata baake le de. Ko bayiri ate faŋo, a wuluubaa wo be siiriŋ koridaa daa to, daamiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ paaraalu naata i ye a tara jee, i ko a ye ko duŋ i la koridaa kono, a be duŋ kaŋ wo le ɲaama keebaa naata, i ko i ye a neŋ wo ɲaama, puru a ye tariyaa, a ye bo looriŋ wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Ate ɲiŋ musoo ko, ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ a ye jamaalu niyo kuyaa baake, a yitandi duŋ faŋ ko, i ye kee miŋ doo faa, a ko i ye wo faa a ɲaa la le. Ate faŋo be looriŋ jee le, ko bari ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ a ye kidi kumakaŋo loŋ ne. Biriŋ a ye a moyi hall mee, a ye a loŋ ko ɲiŋ te baayi la fo i se a fayi. A yooleeta wo le ɲaama, a ka a kuŋo ke dulaa ɲini. Bari a ko i be miŋ fo kaŋ nuŋ jee wo le mu, bii le mu luŋ ti m be ali bee faa la miŋ na. Atolu moo kurunnu, ali moo jawunnu, i be wo le fo kaŋ nuŋ jee. Ate ko, fo a jarita puru moo kiliŋ na kuwo ye a tinna i ye saatee moolu faa baŋ? Ko muŋ ne ye wo tinna, julakee kuŋ kiliŋo miŋ ye a loŋ ko safaarilaa le mu a ti doroŋ, wo ye a tinna ali ye moolu faa wolu la kuwo la, bankudiŋolu, minnu ye a loŋ i maŋ keloo la kuwo faŋo loŋ? A fanaŋ ye wo fo jee, ko anduŋ ɲolu ye kesoolu duŋ faŋo taa ka a fayi moolu kaŋ wo dinkiraa to. Kibaaroolu to fanaŋ, i ko Mama Kandeh, miŋ ye a loŋ opposition party GDC la ɲaatonkoo le mu, a fanaŋ futata jee baake. A yitandi Standard newspaper la ko de, mansakundaa be deyiriŋ kumoo doolu la, ate be pareeriŋ puru ka wo kumoolu le saata ka a yitandi moolu la miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. A yitandi ko maralilaalu minnu be bankoo kaŋ, i ɲanta ɲiŋ kuwo keloo ke la le de, fo ka a dandulaa je. A fanaŋ ye wo fo. A ko de, mansakundaa ɲanta ka a loŋ ko i be moolu bee le ye ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ tara moo kiliŋ ye, bari i be bankoo diŋolu bee le. Anduŋ i la ɲantoo miŋ ti, wo le mu ka moolu tanka, ka a je moolu la feŋolu duŋ fanaŋ se tanka. Ko moo kiliŋ na kuwo maŋ ɲaŋ na ka a tinna i ye koo dii saatee moolu la ka i bula wo ɲaama, fo ka naa sababu i la faa la. Ko ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ a niyo kuyaa warata baake. A ko niŋ i ye i miira a la faŋ, i te laa la ko ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu, bankoo tanka bundaa moolu, wolu le be ɲiŋ ke la banku diŋolu la, i ɲanta moolu tanka la, aniŋ i la feŋolu. Bayiri a ko luwaa duŋ faŋo le ye sembentiyaa puru ka banku diŋolu tanka, aniŋ ka i la feŋolu duŋ fanaŋ muta ka a tanka. Ko i maŋ i karandi puru ka banku diŋolu muta ka i faa. A yitandi ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a jawuyaata, anduŋ i maŋ semboo faŋo soto puru ka moo neŋ, sokora ka moo buutee ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ mu kantari bundaa moolu ti. A fanaŋ ye wo fo. GDC la ɲiŋ ɲaatonkoo ko de, i ɲanta ɲiŋ kuwo taa la le de, puru ka a jiibee. Bayiri ɲiŋ PIU-lu, i ɲanta feeree doo le taa la, miŋ niŋ kese fayoo maŋ kiliŋ, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. I ko biriŋ GDC duŋ na ɲaatonkoo ye a ko de, fondinkeelu minnu niyo be kuyaariŋ wo dinkiraa to, i taata koridaa doolu to ka i jani, minnu ye a loŋ ko i sobita ko itolu le kafuta ɲiŋ julakee kaŋ ka a sembentiyaa, fo ɲiŋ kuwo futata ɲiŋ tunkuŋo doo to. Miŋ mu Jamba Wure Saɲaŋ ti, Bakary Saidy, aniŋ moo doolu, minnu ye a loŋ ko i sobita ko itolu le ye wo kuwo ke, i ye katapila doolu duŋ fanaŋ muta ka i jani ate wo dinkiraa to, Standard newspaper la kibaari talaalu ye a yitandi. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Faraba la kuwo, ko Office of the President, i ko ɲiŋ keta i nii kuyaa niŋ sunu baa ti, biriŋ i ye ɲiŋ kibaaroo soto miŋ keta waaliyo miŋ sotota Faraba diŋolu niŋ paaraalu teema bankoo kaŋ. Kumakaŋo bota Office of the President, ka a yitandi ko a nii kuyaa warata i fee baake, ko duŋ a keta bono baa le ti, moolu ye minnu ye a loŋ wolu le banta bankoo kaŋ, aniŋ duŋ fanaŋ i baramata. Office of the President ko i be ɲiŋ kuwo bee jiibee kaŋ ne, anduŋ President Barrow ye a kuwo kalamuta le, i ye a kibaari a kuwo duŋ fanaŋ na. Saayiŋ teŋ, i ye kisikisiroo londi, miŋ ye a loŋ ko a bi taa la, puru ka a kuwo ɲiŋ bee ŋaniŋ kono jiibee, ŋaniŋ kono taama, ka a loŋ muŋ ne sababuta, aniŋ jumaalu le ye kaŋo dii, puru ɲinnu ye kesoo fayi ka banku diŋolu muta ka i faa, ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ko niŋ kibaaroolu fintita a kuwo to doroŋ, i be moolu duŋ kalamutandi la a la le. Office of the President duŋ fanaŋ ye wo yitandi. IGP fanaŋ na ofisoo to, i ye a yitandi Standard newspaper kibaari kayitoo bala ko Inspector General of Police ye kumakaŋo bondi a la ofisoo to, ka a yitandi bankoo diŋolu bee la ko waaliyoo miŋ sotota Faraba, fo a sababuta moo doolu la faa la, ko poliisoolu minnu ye a loŋ ko i ye bundiroo ke jee, ate maŋ kandi i le la de. Kumakaŋ maŋ bo a bulu miŋ ye wolu seedeyaa ka i sembentiyaa ko i ɲanta kiloo fayi la wo dinkiraa ɲiŋ to jee le. IGP la ofisoo ye kumoo safee ko June karoo tili 18, 2018, miŋ keta Faraba Bantaŋ, fo poliisoolu naata fayiroo ke jee, ko jamaa moolu bee si a kalamuta ko itolu maŋ kaŋo dii puru i ye Bakary Kujabi aniŋ Ismaila Badjie faa, aniŋ ka moo jamaalu barama wo, Ismaila Bah, ka wo faa, ko i maŋ wo kaŋo dii, ite maŋ wo kaŋo dii. Office of the Inspector General of Police ko i be jamaa moolu bee kalamutandi la wo le, i si a loŋ wo duŋ ɲaama. Inspector General of Police ko i be a fo la moo bee, surtout taalaalu la dimbaalu, ko ɲiŋ keta niikuyaa baa le ti aniŋ bonoo, i ko duŋ i be i la sunoo futandi la i bee ma. Bari a ko a be kumandiri ke la Faraba Bantaŋkoolu la, i si muɲoo niŋ sabaroo dii i la foloo, i ye bula luwaa noo kaŋ, i fanaŋ be a kata la puru ka a je i ye ɲiŋ kuwo nooma fo a dandulaa, i kana fitina ke de, i ye i batu. Itolu si kuwo ɲiŋ bee kisikisi fo a ɲanta daŋ na daamiŋ, i si naa a yitandi moolu la bankoo kaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Faraba Bantaŋ na kuwo, GPU, bundaa miŋ be marariŋ journalistolu bee la kuwo la bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye i la niikuyaa niŋ i la suloo yitandi, kabiriŋ i ye journalistoo doo muta ka bo journalistolu kono, miŋ mu Pa Modou Bojang ti, i ye a buutee, buuteeroo miŋ be jewuyaariŋ, fo yeloo bota a bala, i ye a kuŋo soo, i ye a tankaa fanaŋ duŋ barama. Ɲiŋ kuwo le ye a tinna, Gambia Press Union, i fanaŋ ye a safee ka a bambandi ko Pa Modou Bojang buutee wo dulaa to, i ko i ye a kuwo ɲiŋ bayi le, anduŋ i te soŋ na kuwo ɲiŋ na bankoo kaŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ teneŋ tambilaa le mu, waaliyoo sotota Faraba niŋ poliisoolu teema bankoo kaŋ jaŋ. A maŋ sababu feŋ na fo private company ka a miŋ ye ko Julakeh Group, wolu la kuwo duŋ faŋo bee ye a saabu bankoo kaŋ. Wo naata sababu moo fula la faa la, minnu ye a loŋ ko PIU-lu, wolu le faa aniŋ i ye moo jamaalu barama jee. Journalist Bojang, a fanaŋ be moolu kono, minnu ye a loŋ ko i ye wolu muta le, i ye i buutee, buuteeroo miŋ jawuyaata. I maŋ naa daŋ wo la, i ye a buloo keŋ, i ye a bulandi i la motobaa kono, i ye a samba police stationoo to miŋ be Brikama saatee kono. Jee to duŋ, montoroo waati 6, a ye wo ke poliisoolu bulu le. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ i buka soŋ puru moo ɲaa ye Pa Modou Bojang je, a be wo detoo kono. Niŋ i ye i miira Pa Modou Bojang, wo journalist baa miŋ be nuŋ tubaabuduu, a naata bankoo kaŋ puru ka bankoo dookuu, wo le keta wo la wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A ye a yitandi ko Gambia Press Union biriŋ i be kuwo ɲiŋ saata la, ko i niŋ Pa Modou Bojang ye kacaa soto. Pa Modou Bojang duŋ ye miŋ yitandi i la wo le mu, ko ate duŋ a wulita somondaa, a taata, biriŋ kumandiroolu keta, a taata Faraba, biriŋ a taata jee, a ye moolu tara jee, bari a ko, i ko, ate la taa daliiloo miŋ ti jee wo le mu, puru ka kibaaroo taa aniŋ ka naa ka a sindi moolu la bankoo kaŋ. Biriŋ ate be wo kibaari taa le to doroŋ, a naata torokoo je miŋ ye a loŋ ko PIU le be faariŋ wo kono, i be kesoo fayi kaŋ, i be ate duŋ fanaŋ waliŋ kaŋ. A naata bori wo le ɲaama puru ka a faŋo maabo. Bari ko paraa doo bi jee, miŋ ye a ɲininkaa, a ko a ye ko ite mu jumaa le ti? A naata ka a faŋo yitandi a la ko nte mu journalistoo le ti. Ko wo moo foloo ɲiŋ, wo ye a yaamari de, a ko a ye ko i si kata ke puru i ye i faŋo tanka, i si a je beroolu kana i maa, kana i toora. Wo moo foloo ɲiŋ miŋ mu paraa ti, wo ye wo le fo a ye. Jee le to mu, saatee moolu duŋ fanaŋ i be wolu nooma, i be i bayindi kaŋ, bundiroo be keriŋ, doolu duŋ fanaŋ naata barama. Ko saatee diŋo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye wo buŋ a siŋo to le, ate faŋo be looriŋ, bari a ɲaa ye wo je le de, a maŋ nataali ke wo la, a ko a maŋ kuu wo kuu ke, a be looriŋ, a be wo jiibee kaŋ. A ye a yitandi ko a be wo le ɲaama jee, paraa doo naata, biriŋ wo futata a la aniŋ forcé baa, a ko a ye ko ite ka muŋ ne loo jaŋ? Ko Pa Modou naata a fo a ye ko nte mu journalistoo le ti. Mobayiloo miŋ faŋo be a bulu, a ye wo mobayiloo ɲiŋ taa, a naata ka a fo Pa Modou Bojang ye ko mobayiloo ɲiŋ yele baŋ. Pa Modou ye a yitandi a la ko mobayiloo ɲiŋ, feŋ jamaa le be a kono, n te a yele noo la. Ko biriŋ a ye wo fo a ye, a ko a ye ko, fo niŋ ite faŋo pareeta de, i si a yele noo. Wo koolaa le mu paraa polisoo ɲiŋ, a ye a busa, a ye a tuloo boŋ, ko a ye ko m be wo fo le i ka diyaamu. Ko ko biriŋ a ye wo fo a ye doroŋ, a naata ka a baaneŋ faŋ, baanendoo miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ baake wo dulaa to. A naata ka a laa jee ko niŋ Yaya Jammeh la jamaanoo le mu, i be itolu duŋ faŋo bee faa la le, bayiri itolu journalistolu wolu le bankoo tiɲaa. A ye wo kuma siifaalu, kuma dimindiŋolu, i ye wolu le yitandi a la wo dulaa to. Pa Modou Bojang, a naata taa puru ka a yitandi i la faŋ ko ate mu heart patient ne ti. A ye jusu kuraŋo doo soto, a ye wo fo i ye, bari ko niŋ a ye wo fo i ye, i ka wo taa, wo waatoo le faŋo i ka a lipa. I buka soŋ ka a la woto faŋo moyi. Moolu miŋ ye a loŋ ko i taata jee, puru ka kayiroo sabatindi ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A yitandi faŋ ko moo kiliŋo miŋ ye a tuloo busa, a maŋ daŋ wo la de. Bari moo jamaalu, wolu bee naata ɲape a kaŋ ne, i be a lipa la. Niŋ kuu mu ko a la kuu le be i kono, i naata puru ka wo kamfaa ɲiŋ jindi a kaŋ, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Journalist Bojang, i ye a bula talaŋ 6 maafaŋo la, bari a la recorder a niŋ miŋ taata jee, a maŋ a la recorder je, anduŋ a ko poliisoolu le ye a taa a bulu. Mobayiloo ye miŋ taa a bulu, i ye wo dii a la le de. Bari a la recordandiŋo a ɲaa maŋ wo je, a bi taa kaŋ nuŋ lopitaani puru ka a faŋo check ka a jiibee. Gambia Press Union, bundaa miŋ marata journalistolu bee la bankoo kaŋ, i ko de, i ye a kata puru i niŋ poliisoolu la kumalaa se ɲoo moyi, bari i niŋ a maŋ ɲoo moyi ɲiŋ kuwo to, i maŋ a soto noo. Gambia Press Union ko i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ bayi baake puru ka boyi journalistoo kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Gambia Press Union ko i be kumandiroo ke la Barrow mansakundaa la puru i se ɲiŋ kuwo ɲiŋ kisikisi ka a jiibee de. Gambia Press Union na Secretary General miŋ mu Seku Jammeh ti, a ko a kaaɲanta le saayiŋ. Journalistolu ye buutee niŋ bataa miŋ nene ɲiŋ bankoo kaŋ, wo kaaɲanta le saayiŋ. Ko duŋ ka boyi journalistolu kaŋ, wo be press freedom a be wo tiɲaa la baake ate ɲiŋ Gambia jaŋ ne. Ko wo to duŋ i maŋ taa soŋ na a ɲoŋo la kotenke ɲiŋ bankoo kaŋ, ka boyi journalistolu kaŋ, ka i tilimbaliyaa. Wo to i ko itolu duŋ fanaŋ be loo la le ka ɲiŋ kuwo daŋ dulaa je, puru ka a je ko tiliŋo se soto ɲiŋ fannaa la. Aniŋ Pa Modou ye koleyaalu miŋ soto, a ye baramoo miŋ soto a la mutoo kono, wo duŋ fanaŋ jusu ɲaboo se dii a la. I be a kata la puru ka a je journalistolu i se kunjiyo miŋ noo, niŋ i be i la dookuwo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri miŋ keta wo keta le, miŋ tambita wo tambita le, ko i maŋ taa soŋ na a la kotenke ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A kibaari kiliŋo to, Honorable Papa Touray, miŋ ye a loŋ ko a lonta baake bankoo kaŋ, a fanaŋ ye a kuwo ɲiŋ bayi, miŋ mu ka Pa Modou Bojang muta, ka a buutee fo ka a kuŋo barama. Ko Pa Modou mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kee kende baa le mu, jata baa le mu. A be nuŋ tubaabu duu bankoo kaŋ puru ka a je marali kendoo ye soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko Pa Modou, biriŋ President Barrow ye bankoo taa, a ye kumandiroo ke Gambia diŋolu bee la, i be dulaa wo dulaa to i si naa seyi ɲiŋ bankoo kaŋ bayiri kayiroo bi jaŋ ne. Ko wo le Pa Modou Bojang seyindi naŋ, a be a la dookuwo la, a niŋ a ye dookuwo dii Gambia diŋo doolu duŋ fanaŋ na. Wo Pa Modou Bojang, bankoo diŋolu ye jikoo miŋ soto a la, a taata wo le kibaaroo taa, i naata a muta jee ka a buutee. Wo to Papa Touray ko, a be kumandiri ke la President Barrow mansakundaa la, puru i se ɲiŋ kuwo ɲiŋ kisikisi ka a jiibee, moolu baarata a la, i ye i londi siloo la, puru ka a je ko a ɲoŋo kana ke kotenke ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Papa Touray a ye a kuwo ɲiŋ bayi baake, a ko a maŋ soŋ ɲiŋ kuwo la, anduŋ a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ a beteyaata bayiri ko a be bankoo toonondi la baake. Anduŋ saayiŋ teŋ bankoo be daamiŋ, wo le mu puru ka a je bankoo too kuyaata hadamadiŋolu la ɲanta tiɲaa miŋ to, puru ka wo jooseyi. Ko niŋ ɲoŋ kuu siifaalu ko i be continuer la bankoo kaŋ, a be ke la Gambia mansakundaa ye tooroo le ti aniŋ bankoo duŋ faŋo ye. Wo kaŋ a ko i maŋ ɲaŋ na soŋ na moo dantaŋolu minnu ye a loŋ i maŋ lafi bankoo la ɲaato taa la, i ye President Barrow too kuyaa aniŋ a la mansakundaa. A ye kumandiri ke President Barrow la puru i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ kisikisi. I kana a tu wo ɲaama de, i ye a kuwo ɲiŋ jiibee fo a daŋ dulaa, ko Papa Touray ye a fo ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko Minister Umar Jallow wo le duŋ ye wo fo. Umar Jallow a ko de keri faatoo kumakaŋo miŋ bota nuŋ jee koomantu, ka a fo ko ate niŋ moolu kafuta puru ka jambandoolu waafi minnu expireta nuŋ Gambia niŋ Senegal. Ko kumakaŋo ɲiŋ a maŋ soto, kuma le miŋ ye a loŋ ko tookuyaa kumoolu le mu, aniŋ ka a la kuwolu jindi bankoo kaŋ. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋo fo, kabiriŋ a ye journalistolu jamaalu kumandi, a ye i bee bendi a la bundaa to, aniŋ i be kacaa soto kaŋ, a naata ka a yitandi i la. Jee kacaa ɲiŋ kono, ko ate maŋ signer ke contract wo contract la, puru ka a je i ye wo jambandoolu ɲiŋ waafi. Fanaŋ ko a be wo yitandi la bankoo bee si a kalamuta wo ɲaama. A ye a fo duŋ faŋ ko, wo jambandoolu la kuwo i ka miŋ fo, ko ate OJ miŋ mu minister ti, a te taa daa duŋ na wo la kuwo to. Ko kontaraakoo ɲiŋ faŋo sotota ɲaamiŋ, Kontarakoo taata ɲaamiŋ, kontarakoo siiɲaata ɲaamiŋ, a maŋ kuu wo kuu le noo wo to. Kontarakoo ɲiŋ faŋo taata fo a meeta, wo koolaa le mu ate naata ka a loŋ ko wo siiɲaata. Ko i be jambandoolu miŋ duŋ faŋo la kuufoo kaŋ, wo keta 2014 ne la. Ate duŋ ye muŋ bulu le soto wo kuwo ɲiŋ to? A ye wo kumoo ɲiŋ fo journalistoolu ye wo dinkiraa to. Wo to a ko de, ate maŋ baara kuu wo kuu la miŋ be dendiŋ wo jambandoolu waafoo la bankoo kaŋ. A ye a fo faŋ ko, kibaari bundaa miŋ ye wo kibaaroo ɲiŋ dii, ko a niŋ a la looyaalu kumata, anduŋ a be pareeriŋ puru ka a je a ye wolu samba kiitiyo ɲaatiliŋo la de. Bayiri wolu ye kumakaŋo miŋ fo, wo ye ate too le nondi, aniŋ duŋ fanaŋ tookuyaa baa a ye wo le laa a kaŋ, ko ate maŋ taa soŋ na wo la. Umar O.J. Jallow duŋ ye wo fo, ko a be wolu samba la kiitiyo ɲaatiliŋo la niŋ i maŋ finti puru ka seedoolu yitandi, miŋ ye a yitandi ko O.J. ye siiɲaroo ke, puru ka wo jambandoolu muta ka i waafi. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, Banjul City Council, Rohey Malick Lowe la ɲaatonkayaa koto, i ko a fanaŋ ko de, tili saba i be sunoo ɲika la, ka a dii nuŋ to meeyoo miŋ be nuŋ jee, Laye Bah. Ɲiŋ BCC la ɲiŋ meeyoo ɲiŋ, ko moo le miŋ ye a loŋ a ye dookuwo ke nuŋ jee, anduŋ a naata ate banta ko a la baŋo, a ye moo jamaalu sunu, wo le ye a tinna i be pareeriŋ puru ka a je tili saba i be sunoo ke la a ye wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de, Rohey Malick Lowe ko a be a kata la baake, i ko janniŋ meeyoo ɲiŋ duŋ faŋ ka baŋ, Rohey Malick Lowe, miŋ seyitaanoo to, a ye kaŋo dii wo la le, ko a niŋ a la boolu be dookuwo ke la le. Rohey Malick Lowe duŋ fanaŋ taata ka a kontoŋ salluŋo miŋ tambita, ɲiŋ arijuma tambilaa, ko a taata jee puru ka a kontoŋ. Bari ko de, a naata baŋ, ko a naata baŋ sibiti luŋo, i ye a yitandi duŋ faŋ ko a niikuyaa warata baake Banjul saatee kono. Khalifa Abdullahi Bah, miŋ mu a diŋo ti, ko ate duŋ fanaŋ diyaamuta ko ɲiŋ keta i kontaanoo ti, biriŋ moo jamaalu fintita ka i la balafaa yitandi taalaa ɲiŋ na baŋo la. Ko moolu miŋ naata jee, a siyaata baake, wo ye a yitandi ko i ye a kalamuta le. Ko wo duŋ fanaŋ i niyo kuyaata ɲaa wo ɲaa, wo fannaa ɲiŋ duŋ i ye kontaani baake. Ko a faa de, moo le miŋ ye a loŋ a ka a la baluwo bee ɲika puru ka a dii moolu le la, ka a je ko moolu la baluwo si soneyaa. A fanaŋ ye wo fo kibaari kayitoo bala, aniŋ kuma jamaalu, minnu ye a loŋ i ye a bee yitandi. Bari ko de, Banjul City Council i la bandeeroo miŋ be santo, saayiŋ i be a jindi la le ka a dandi teema, fenteŋ fo miŋ be nuŋ jee la baŋo, miŋ mu meeyoo Abdullahi Bah ti. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, Standard Newspaper kibaaroo duŋ fanaŋ ye a yitandi, i ko retired Brigadier General M.A. Bah, a fanaŋ ko, saayiŋ waaliyo miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ i dambaalu teema APRC ko banta le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, a fo nuŋ koomantu ko ate le be seyi la Yahya Jammeh noo to. Bari ko a ye a joloŋ ne saayiŋ, a ye a fo a la Facebook le, ko de, ate maŋ taa saayiŋ, a ko APRC la ɲaatonkayaa maŋ tara ate bulu, a be Fabakary Tombong Jatta le bulu. Kabiriŋ a niŋ Yahya Jammeh ye ɲoo moyi, a ye kuwo ɲiŋ bee tu wo le bulu. Ko APRC nkoolu ye, a be a fo la i ye ko i se muruŋ ɲoo kaŋ, i ye yamfu ɲoo ye, ko miŋ tambita, wo tambita le doroŋ, niŋ baluwo be keeriŋ fo ɲoŋ siifaalu si soto. Bari a ko de, ate be moo bee hake daani na, niŋ a tara a la kuwo ye moo wo moo niyo kuyaa, a be bee hake daani na puru i se yamfa a ye. Ko a be palaasoo miŋ to, miŋ mu deputy party leader ti, a be tu la wo le to, anduŋ a be bula la Honorable Fabakary Tombong Jatta le nooma, miŋ mu APRC la patiyo ɲaatonkoo ti. A ye wo Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, se tenteŋ hani bii ŋa duŋ ali ye Faraba kibaaroo to, i ko dipiteelu minnu be bankoo kaŋ, Foroyaa Newspaper ye a yitandi ko ɲiŋ teneŋ tambilaa, June karoo tili 18, i la siyo i ɲanta miŋ ke la puru ka kuu doolu kacaa, i ye a kuntu, i ye i koo dii, i taata Faraba puru ka a jiibee kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko ɲiŋ dipiteelu, i taata, i futata puru ka kuwo ɲiŋ kisikisi ka a jiibee miŋ sababuta ɲiŋ kuwo la. Wo le ye a tinna, i ɲanta beŋo miŋ ke la, walla i ɲanta siyo miŋ ke la, ko i ye wo duŋ faŋo kumfaa le, i ye i ɲaa tiliŋ puru ka Faraba la ɲiŋ kuwo ɲiŋ muta ka a kacaa. Dipiteelu ko i maŋ naa daŋ wo la de, bari i taata le moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye baramoo soto, aniŋ minnu faata a kuwo to, i ye i samba daamiŋ Banjul. I taata le fo i futata wo dinkiraa to, puru ka wolu bee jiibee i be ɲaamiŋ ate dinkiraa ɲiŋ to jee. Ko bari biriŋ i futata, i ye police, i ye PRO miŋ tara lopitaanoo to, i ye i la naa daliiloolu fo a ye. Wo koolaa wo naata ka i dandaŋ, ka i samba emergency roomoo ɲiŋ to, i be laariŋ daamiŋ. Biriŋ i taata i futata jee, i ye a tara doolu i be yele baa kono, ate wo dinkiraa ɲiŋ to duŋ faŋ, depitee jamaalu bi jee, niyo kuyaata baake wo kuwo ɲiŋ na. Anduŋ i ye a fo duŋ faŋ ko i be loodulaa taa la le de, i loodulaa i ko i be wo taa la le. Biriŋ i ye jiibeeroo ɲiŋ ke, i murunta ko i be a kata la baake puru ka sii ka a jiibee i be ɲiŋ kuwo ɲiŋ ke la ɲaamiŋ, anduŋ i fanaŋ be i loodulaa taa la a kuwo ɲiŋ to jee le. I ko duŋ fanaŋ, i ko duŋ, Gambia mansakundaa aniŋ IGP, Ministry of Interior, i bee ɲanta finti la le puru ka ɲiŋ kuwo jiibee, miŋ ye ɲiŋ saabu bankoo kaŋ jaŋ. Depiteelu ko i be ɲiŋ ke la le, anduŋ i naata a fo duŋ fanaŋ ko i be loodulaa taa la ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le. Biriŋ i taata jiibeeroo la lopitaanoo to, aniŋ baadiŋolu minnu ye a loŋ wolu le dunta a kuwo ɲiŋ kono. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Foroyaa newspaper la kibaari talaalu ye a safee, miŋ mu Mohamed S. Bah ti, ko Seedu Bah, miŋ diŋo mu taalaa doo ti, i ka a fo miŋ ye ko Ismaila Bah, a siyo be sanji 17. A bulata moolu le kono, i ye minnu faa Faraba Bantaŋ. A kumata Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo bala, ka mansakundaa kumandi puru i ye tiliŋo jiibee ɲiŋ kuwo to aniŋ tariyaa kono. Ate duŋ be diyaamu la waatoo miŋ na kibaari talaalu ye, a ko de, ɲiŋ keta itolu ye niyo kuyaa niŋ sunu baa le ti, wo ye a tinna i be katoo bee ke la puru ka a je ɲiŋ kuwo ɲiŋ si kisikisi, moolu la tooɲaa ye dii le la bankoo kaŋ. Seedu, a ye ɲiŋ kumoo fo kibaari talaalu ye Banjul lopitaanoo to, daamiŋ i ye a loŋ ko a ye kumandiri ke Adama Barrow mansakundaa la, puru i ye ɲiŋ kuwo jiibee. Moolu miŋ baarata a kuwo la, i ye i muta, i ye i samba kiitiyo ɲaatiliŋo la. Anduŋ niŋ kiitiyo ye kuu wo kuu laa i kaŋ, i si baara wo duŋ faŋo la. A ye a yitandi duŋ ko, PIU-lu ko i ye moo fondinkee jamaalu, i ye wolu le barama, aniŋ i ye ɲiŋ fondinkeelu miŋ faa, ko kese te i bulu, kidi te i bulu, feŋ te i bulu fo miŋ si moo mantoora noo, i naata wolu muta ka i faa, ka i barama, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Seedu, a ye PIU-lu ko de, i ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, i si feere doo laa noo le, puru ka a je i ye moolu janjandi, a tara i maŋ kidoo taa, walla i maŋ kesoo faŋo fayi, ate wo dulaa ɲiŋ to jee. Ko diŋo, niŋ i ye a jiibee a be laariŋ nuŋ ɲaamiŋ faŋo, a niyo kuyaa niŋ a sunoo warata baake, ko hani i faŋo loota a kunto, i baloo si faa dindiŋo ɲiŋ ye, bayiri a be laariŋ yeloo le kono, yeloo ye a beŋ. Seedu ye niyo kuyaa, a be ɲiŋ fo kaŋ waatoo miŋ na, a ɲaa be faa kaŋ ɲaajiyo la. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de, June karoo tili 18, 2018, ko de ɲiŋ, a ko ate, a kete, a ko a diŋo ɲiŋ, a ye koridaa bula, a ko a taata kafu moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le fintita puru ka a je ko keɲoo kana bi saatee kono jee. Ko bari, biriŋ a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko m bi taa la puru ŋa loo n na saatee fee. Jee le to mu a taata, biriŋ dindiŋo ɲiŋ taata, a naata kesoo kumakaŋo moyi. Ko biriŋ a ye kesoo kumakaŋo moyi, a faŋo fintita puru ka taa ka kuwo ɲiŋ jiibee. A bi jee wo le ɲaama, ko Ismaila doomaa naata bori, a ko a ye ko i ye Ismaila buŋ ne, i ye a faa le. Ko biriŋ a ye wo fo a ye, jee le to mu a fanaŋ naata bori, a futata a ye Ismaila tara laariŋ. Biriŋ a ye Ismaila tara laariŋ, ko a loota a kunto, a ɲaa bee faata ɲaajiyo la, a be dindiŋo ɲiŋ jiibee kaŋ miŋ siyo be sanji 17. A ye a yitandi ko wo le faŋo mu a diŋ foloo ti, anduŋ wo be looriŋ a ye baake a la dimbaalu la kuwo to, wolu be a maakoyi kaŋ a kuu jamaalu to, ko dindiŋo ɲiŋ duŋ faŋo a be Alkuraanoo le karaŋ kaŋ, a be Kuraanoo le karaŋ kaŋ, janniŋ a be baŋ na. A ye a yitandi duŋ faŋ ko, depitee doolu wolu futata i la le, biriŋ i be laariŋ lopitaanoo to, i ye a yitandi ko i be loo la i fee le, anduŋ i be i maakoyi la baake. I ye a kuwo doo fanaŋ mulunta jawuyandi baake, miŋ keta nuŋ wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Ko demokarasii be bankoo kaŋ ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ maralilaalu i maŋ ɲaŋ na kuu ke la, miŋ ye a loŋ ko a si tooroo niŋ masiiboo saabu banku diŋolu ma. A ye wo fo wo dinkiraa ɲiŋ to jee. M baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ, Star FM fanaŋ be a yitandi la jamaa moolu bee la, ko de i ye a kuwo ɲiŋ bayi le, anduŋ i maŋ lafi a kuwo la, miŋ keta Faraba Bantaŋ. A ye a yitandi ko, Faraba diŋolu la faa ko maŋ ɲaŋ na, aduŋ i ɲanta feere doolu taa la, miŋ ye a loŋ ko wo le be wolu tanka la, i la faa niŋ i la baramoo la, bari i se dulaa ɲiŋ manankuŋ noo. Wo kaŋ Star FM duŋ ko ɲiŋ keta niikuyaa niŋ sunoo baa le ti bankoo bee, i fanaŋ be i la balafaa niŋ i la niikuyaa niŋ sunoo futandi la Farabankoolu la, surtout minnu ye a loŋ ko wolu le la dimbaayaalu dunta kuu ɲiŋ kono, ko i be a futandi la i ma. Pa Modou Bojang fanaŋ ko a la motoo miŋ keta bankoo kaŋ, a la niikuyaa, ko a niikuyaa warata baake, moo bee fee le, bari Star FM duŋ fanaŋ ko i be a yitandi la jamaa bee la, ko wo maŋ ɲaŋ na ke la bankoo kaŋ, anduŋ i ye kuu ɲiŋ bayi, i ye faŋ ɲorondi a la baake, ko duŋ i be kumandiri ke la President Barrow mansakunda la, puru i se kisikisiroo ke ka a je ko ɲiŋ kuwo ye baŋ, a kuu ɲiŋ kana continuer kotenke bankoo kaŋ. Bari sooma niŋ Ala sonta, talaŋ 12 ka taa talaŋ 1 niŋ talaa, m be Pa Modou Bojang faŋo soto la, aniŋ Faraba Bantaŋ na VDC la chairmanoo, wo fanaŋ be a kata kaŋ baake, puru ka a je ŋa i bee soto Gambia kacaa to, programoo miŋ bi naa la ali ye jaŋ. Niŋ ali lafita ka a moyi Pa Modou Bojang faŋo ye miŋ ke a la, wo to sooma ali se kafu n kaŋ araboo, talaŋ 12 ka taa fo talaŋ 1 niŋ talaa, m be tara ali ye Star FM radio to jaŋ, anduŋ m be layinoolu fanaŋ yele la, moolu se kumandiroo ke, i ye kacaa, i lafita kuwolu ye ke ɲaamiŋ, aniŋ kuwolu taata ɲaamiŋ, wo be kacaa la, Gambia kacaa to jaŋ sooma niŋ Ala sonta. Biriŋ baloo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ bota Foroyaa newspaper la editorial, wolu le duŋ fanaŋ ye a yitandi ko, ɲiŋ kibaari janjannaalu i ɲanta buuɲaa la baake, i ɲanta horoma la bankoo kaŋ. Ŋa a yitandi ko kibaaroo de, feŋ ne miŋ ye a loŋ a kummaata baake, anduŋ journalistoolu minnu ka a dii bankoo kaŋ, i kummaata bayiri itolu ka finti, ka kibaaroo taa, ka kibaaroo samba naŋ, ka a dii jamaa moolu bee la puru ka i bondi diboo niŋ filoo kono, miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. Journalistoolu ko de, ka kibaaroo miŋ ɲini, i ka lafi le puru a ye seniyaa i la, a ye naa a ye koyi i la. Wo le ye a tinna i ka taa ka futa moolu kaŋ ka i ɲininkaa, aniŋ ka kuwo je, a keta ɲaamiŋ, i ye a saata wo ɲaama, i ye a fo wo ɲaama, aniŋ i ye a tu wo ɲaama, puru jamaa duŋ fanaŋ si naa i munafaŋ noo a la. Ko wo journalistoolu ɲiŋ, i ka kibaaroolu miŋ dii, a ka moolu nafaa bankoo kaŋ baake, anduŋ dookuu le miŋ ye a loŋ dookuu kende baa le mu, bayiri i ka kuwolu taa le, ka a seneyandi moolu ma miŋ be nukundiŋ. Ko security personnel, wo le mu kantoo bundaa moolu, minnu ye a loŋ ko i ka journalistoolu je ko wolu mu i jawoolu le ti, ko wolu de, moolu le mu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke moo kendelu ti de. Bayiri wolu i ka i batu le, niŋ ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu keta, kamfaa miŋ be i kono journalistoolu la karoo la, i ka taa wolu futandi wolu ma, ka i tilimbaliyaa, ka i lipa, ka kuu jawoolu ke i la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Ko duŋ, minnu ka wo duŋ faŋo ke, wolu fanaŋ mu criminaloolu le ti, bayiri itolu ka tara pareeriŋ ne puru wo ɲoŋ kuu siifaalu ye ke. A yitandi ko, journalism de, dookuu le miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, anduŋ poliisoolu, itolu la dookuwo miŋ ti, wo le mu puru ka moolu la baluwo tanka, aniŋ i la feŋolu tanka. Ko hani journalistoolu, poliisoolu, niŋ i be a kata kaŋ puru ka a je ko i ye moolu niyo tanka, aniŋ i la feŋolu tanka. Wo i ɲanta ka a kata duŋ fanaŋ, i ye journalistoolu niyo tanka, puru ka a je wolu fanaŋ se kibaaroo taa noo, i ye i la dookuwo ke ko i ɲanta ka a ke ɲaamiŋ. Bari i ye a yitandi ko, ɲiŋ security personnelolu de, jamaalu bi jee, i ka koleyaa kuu baalu saabu journalistoolu ma, ka journalistoolu je ko jawoolu le mu i ti, ko wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ a beteyaata. I ye a fo duŋ faŋ ko, Gambia Press Union, i niŋ poliisoolu ɲanta sii la le de, i ye taabuloo bula puru ka a je ko, i ye bo ɲoo la kuwo kalama. Bayiri doolu miŋ be mutariŋ i bulu, aniŋ i ka journalistoolu je ɲaamiŋ, i maŋ ke wo ɲaama ti de. I i ɲanta findi la le i ye diyaamu, ka a loŋ ko journalistolu, i ɲanta buuɲaa la baake bankoo kaŋ ne. Bayiri itolu le be moolu bondi kaŋ diboo kono, i be i bondi kaŋ filoo kono, woto wolu maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa la, fo ka buutee ke, ka kuu ke, miŋ ye a loŋ ko a niŋ journalistolu batandoo be ke la kiliŋ ti. I fanaŋ ye wo fo ko kuu lemu, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, anduŋ fanaŋ i ɲanta ka a kata puru i ye wo kuwo ɲiŋ jiibee a be ke noo la ɲaamiŋ. Baadiŋolu, waatoo la baŋo kamma, m be loo la le jaŋ ne bii, m bi taa kankulaarolu la, moolu be m bulu jaŋ. Bari ali kana ɲina ko m be siiriŋ Alhaji Sadio Barrow ye jaŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ a buloo mutariŋ, a be dookuwo doolu la suwo kono, wo le ye a tinna a maŋ naa noo ɲiŋ waatoo, bari m be a ye jaŋ ne puru ka kibaaroolu samba naŋ ko ŋa a je ɲaamiŋ ka bo n na chief editorlu bulu, meŋ mu Paul Stephen Pereira ti. M baadiŋolu, si taa niŋ ɲiŋ kankulaaroo la, bari ali kana ɲina ko Real Estate, wolu le buloo be talaŋ saba kibaaroo koto, Gamcel, APS Money International, Jamal ka a fo i ko Apple Service, Smart GSM aniŋ Safaro Baby Mariama Diapers, wolu le buloo be kibaaroo ɲiŋ koto. Ɲiŋ doo mu kankulaari miŋ bota Smart GSM, wolu le be jamaa moolu bee kalamutandi ko i la mobile kendoolu ye soto. Kidoo maŋ ɲaŋ na dii la, kesoo ye tara jee, meŋ si hadamadiŋo niyo faa, meŋ keta civilianoo la problemoo ti. M be a condemn la. I'm using the opportunity to condemn the use of live ammunition against armless and defenseless civilians. I condemn it to the highest degree. It is irresponsible, it is not acceptable, it is undone, and justice should be done. This matter will be investigated, and I trust the president will commit himself to his obligation that it is going to be investigated. And I believe the president will respect that commitment, because not only his government, not only we coalition leaders, but the whole world is looking at how our new government will handle this time of crisis. It is going to be a lesson in democracy, a lesson in accountability, and a lesson in the knowledge that power actually belongs to the people, and that those who govern are only servants of the people and not their masters. N naata wo le la jaŋ ka a yitandi. I am here to establish peace. This is not a political problem. This is a national matter. I am here to help the government in finding a solution. But we must be vocal that the truth must be investigated and the truth must stand and justice must be done so that lives lost will not recur anywhere in the country. Sorry, if I may ask, how do you intend to remedy the problem that happened yesterday? Keeba Muskafu ke ŋa le ko.